In this video, I'll be sharing with you guys five affiliate links where you can make between 10,000 and 50,000 bucks every month, okay? But first, we got to introduce ourselves. I'm Nick, and on this channel, Nick Finance Naija, I take complex financial principles, those hard things wey you no dey understand for news, I break it into easy bits wey be say any Nigerian fit use am better their finance. In exchange, see, just go and subscribe. Omo, na like 2 years plus wey we start this channel, we don cross 100,000 subscribers. 100,000 subscribers. And you know wetin that one mean now? For those that are new here, we do giveaway on this channel. Now wey we don reach 100K, we will do a giveaway. So just go and subscribe and join us. I'll announce how we run the giveaway later. And while you're at it, go down and press the like button. Na the only gift wey I dey ask. Press that like button and no fall for spammers. Anywhere wey you see say anybody dey ask you for any money, no be Nick. Nick no dey ask for money. I only give knowledge and money. All right. Without further ado, guys, make I just tell una how the giveaway go run before we enter the five websites. Now, see as the giveaway go run. I'll put a link in the description and in the first comment. First comment. In fact, make I just show you. Make I just show you. So for those of una wey no know as una dey do am, see, just come to the comment section. Comment section, the very first pinned comment, I go put the link. Now, when you click that link, because na so I go know the people wey wan do this giveaway. When you click that link, it will take you to this page where you will just provide your name and your email address. Make una listen, just your name and your email address, and click join. Once you see success message, that is all. Once that happens, I will have you in my database and you will be the first to know about my giveaway and anything wey I want to do on this channel. And you will be part of those that will win 10K, because for this giveaway, I dey do 10K to 20 Nigerians. So pause the video, click that link, come to this page, drop your name and your email, shikenan, click join. Make sure you click join, then come back to the video and leave a comment, say, "Nick, I don join o. Nick, I don join o." All right, let's get into the video. So the first site, guys, na Jumia. E no get any Nigerian wey no know Jumia. But wetin you dey do for Jumia be say you dey go buy things. But you can actually be an affiliate on Jumia. I no go waste your time. I go leave the link in the description of the video. Wey be say you fit go this site and become an affiliate. Join KOL program. The Jumia affiliate program. Now, guys, I must warn you, some of these things get restrictions, dem get like requirements wey you gats meet. But generally speaking, the more you have, the better it is for you as an affiliate marketer, whether you dey start or not. So when you click join now, dem go ask you some kind questions. You go fill some form. Based on your form, dem fit approve or reject you. If dem approve you, good one. If dem no approve you, you move on. E no hard now, because I get 10, nine others dey. But with that being said, sha, the people wey dem dey try target na those wey be say na affiliates here. Wetin you be? Either say you get 5K people wey dey follow you. If you no get that one, you get like 100K wey una don make me na be mega influencer now, according to this categorization. Or you're just an affiliate, which is an individual or a business. Fill out this form and you take it up from there. Now, the second one na link to this one, because na the only two Naija sites be this. The others are global websites. The second one, I don see am already, na Konga. By the way, na my account be this. I get account for Konga, I get account for Jumia. E no dey okay wey be say na only buy, buy, buy you dey come buy. How you go dey make money? Make I give an example. If my guy tell me now say he wan buy iPhone or he wan buy dumbbell, say this year, man, he wan convert that him pot belly to six packs. You understand? That pot belly must go. Na six packs go show. If the guy tell me say he wan buy dumbbell and I know say he wan buy am for Naija, I fit just come my own, because me I be affiliate. I fit just come give am my affiliate link, say, "Guy, no go buy this thing direct. You be my guy. Take this link, use my link, go buy am." When the guy buy am with my link, I go make money as affiliate marketer because he don use my link buy. So how you fit get the link for Konga? Na example wey I just give you now. All right, there's a registration form right here. I go leave the link for una, no worry. Na why you gats subscribe to this channel. I dey try make am easy for you. You fill out this link, fill out all these requirements, and if you are selected, you become a part of the Konga affiliate program. Now, guys, one of the hardest things for affiliate marketing be this. People no even know wetin e be. People no even know how to do am. But make I just break am down in very, very quick, quick words. Number one, affiliate marketing na say you be marketer. You wan market person product, collect money. Na wetin e be. So, Jumia now, dem wan make I market wetin dem dey sell. Wey be say me, I go collect money if I market am. Na wetin e be. So how do you get paid? Jumia now, Konga now, the two wey I don show you, I go show una three others. So calm down. Just all dey calm down. I go collect the link, give person. When the person click the link, I go collect like a percentage of the value of that good or service or wetin dem sell. That's what it is. But the most difficult part na say where you go sell am, where you go put that link, who you go give. That's the hardest part, and I'll tell you guys how I'm able to do something like that. Start with your WhatsApp contact. Drop am for your WhatsApp status. No dey put only say, you know, today is a good day, or say you dey put your picture. If you no get any social media following, start with your WhatsApp. Go your Facebook, you get like 200 followers. Start with that one. Go your YouTube, anywhere where you dey, wey be say one person dey follow you, one person, put am for there. Then try build that platform. You fit take like 1 year to build that platform, 2 years sef. See, na 100K we don dey now after 2 years. But just dey put those links there. You no know who go come there. You no know the breeze wey go follow you. Wey be say people will find it interesting and buy that product. So guys, be very careful. It's not hard, but it takes strategy. All right, guys, the third one is a design website called Canva. Again, my account be this for Canva, and this is basically where I design some of my thumbnails and different things like that. I no go do Canva video because na long thing. Bottom line be say I fit get affiliate program with Canva. Make I show you. Two programs dey. The first one, I say I just want apply to be, you know, regular Canva affiliate ambassador, blah blah blah. This one na long thing. You fill the form. I go leave the form for you guys again. Fill the form, and na number one be that. But if you no want stress, you no want wahala, you just want straight up thing, you go come your profile when you don log in, then click this refer friends, refer friends. Copy your link, drop am where you want drop am. Every friend you refer, you will enjoy some rewards on Canva. Now, why I prefer this first one? Na say money fit dey this one, but this second one, money fit no dey, but at least you go benefit for am. If you no understand, say, guy, throw more light on some of these things. Or Nick, do a separate video on each of them. Drop in the comment section. If time dey, I go do am. But na Canva be that, because I no wan waste time for this video. Canva is the third one where you can refer a friend with this link, or you go with this form wey I show una before. I go drop the link. The fourth one, guys, na where people dey go do freelancing. Na Fiverr. Everybody say Fiverr, Fiverr, Fiverr. Make I go get gig for Fiverr. Even if you no get gig, you fit be affiliate. When you open your Fiverr account, you fit come here, say, refer a friend. And Fiverr own dey sweet. Nick Finance, na my name for there. Take the credit for referring friends to Fiverr. Earn up to $500 in Fiverr credits, up to 100 from each referral. So I go just copy this my link, dey refer people, as dem dey come Fiverr, I dey earn credits. You understand? E no hard. Again, I go leave the link for una. Why is it important you have as many affiliate links as possible? Because person wey wan buy phone dey, person wey wan buy, you know, generator dey. So the different links have different products. You no know which one go buy. You no be superstar yet. You just dey start. So as the more the merrier. So person wey wan do gig, person wey wan start Fiverr dey. Person wey wan design dey. So you don't know what your audience wants, because you are, again, like I said, you never be my mega influencer. So just have as many as possible, right? Na number four be that. And the final one, guy, na Payoneer. You know say PayPal dey show themselves for Nigeria. E no dey too work for all the websites, but at least sometimes when PayPal no dey work, this Payoneer wey you dey see, you go fit receive foreign money for this Payoneer account. And I no wan waste time. No be say na only money wey you go receive. You fit refer people and dey make money on top this website. Wetin I dey talk? Share the love, earn the money. So guess what? You fit become affiliate for Payoneer. No be say you go just sit down say, I wan dey receive money for here. If money no dey come, become an affiliate. And as you share am with people, you go dey earn for Payoneer as well. So na the five website be that. To recap: Jumia, Konga, Canva, Fiverr, and Payoneer. Because I dey like keep my videos to 8 minutes, for the next video, I dey plan say I go drop the remaining five. You understand? Omo, night don reach o, I wan sleep, but man, I say I gats do this video. All right, so make una go like the video, subscribe to the channel, and next week I go drop another five. Or if una no wan make I drop the five, just leave in the comment section anything wey you want make I talk about for the four things wey I don teach una for this channel. You know say na four areas I dey look. Wetin be number one? Freelancing. Wetin be number two? High ticket sales. Wetin be number three? Affiliate marketing. Wetin be number four? Investing. If any of these four dey interesting to you, say, Nick, leave the affiliate links. Tell me about investing. Nick, talk about stock market. Nigerian stock market dey go up now. US stock market dey go up. And Nick, tell me about this. Just leave what you need to know, because all those things dey give me insight into wetin you wan hear, and e dey give me the video idea wey I gats do. See, if na content, Omo, I get content yakpa, but I gats prioritize am. Wey be say na the one wey una wan know per time, I gats put for the front. You understand? Make the one wey una want jump queue come front. That's why I say you guys should leave comments so I can know exactly what you want. So like I said, don't forget, come to the comment section, the first pinned comment there. Click that link and it will bring you to this place. Na here I go know the people wey wan collect the giveaway o. Put in your name and your email address and click join. Make sure you leave a comment say, "Nick, I have joined," or "Nick, I don join o," or "Nick, I don enter," or "Nick, mo dey go." Just put something in the comment to make me know you are the one that have joined.